Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Кутскоме валтӥсез бордысен. Кизнерысь гурт удысъя техникум инлыксэ воштоз но выль ӧръёсъя тодон-валан сётоз. Ветеранъёслэн тодэ ваёнъёссы. Мытӥськом Быдӟым ожез ас синмынызы адӟем геройёсын тодматонмес. Шаерамы литературалэн арызлы сӥзем ужрадъёс кутскизы. Нырысетӥез йӧскалык библиотекаын ортчиз. Арлэн нырысетӥ толэзез трос сюлмаськонъёс вайиз ини банкъёслы но соос азе пунэме кылем адямиослы. Толшоре унояз огазеяськонъёсын уждунэз ӝегаса сётъяло. Соин валче адямиос кредитъёсъя тыронъёссэс дыраз лэсьтыны уг быгато. Нош шаерамы улӥсьёслэн банкъёслы 30 миллиард манет пала пунэмъёссы люкаськемын. Куд-ог лыдпусъёсъя, шаерамы улӥсьёс пӧлысь 94 процентэзлэн туннэ кыӵе ке кредитъёссы вань. Мар кароно соосъя тыронэз дыраз лэсьтыны луонлык ӧвӧл ке? Соку ик мыноно пунэмаськем банкады, ӵекто ӧнерчиос. Гожтыса кельтӥськоды заявление и точно вераны быгатоды, ку быгатоды сое ворсаны. Обязательно кошкыны уг яра, пегӟыны уг яра со ужрадлэсь. Асьтэос валаськоды, что тӥ кредитной историдэс просто-напросто быдтоды и туж кема тӥледлы уз сётэ кредит. Инженер ӧнеръя диплом басьтэм но оборонной предприятиосы ужаны интыяськем егитъёс армилэсь отсрочка басьтыны быгатозы. Таӵе ӵектонэн Кун Думае потӥз Россиысь машиностроительёслэн огазеяськонзы. Ӵектонлэн валтӥсь малпанэз — диплом басьтэм егитъёсты предприятиосы кыскон. Оборонной огетлы ӧнерчиосты дасясь вуз шаерамы ИжГТУ. Татысь потэм инженеръёс уж шедьтыны уг курадӟо. Куд-огез студент дыръязы ик предприятиосы интыясько, но дышетсконзэс йылпумъям бере бадӟым люкетэзлэн егитъёслэн арлыдзы армие мыныны тупа. Нош служба бере тросэз тодон-валанъёс вуно, егитъёс асьсэ ӧнерзыя уж уг ни утчало. Соин вераськон мынэ соосты ньыль арлы армилэсь мозмытон сярысь. Отсрочка улэ вузысь ньыль факультетъёс шедё, со 400 адями. Депутатъёс ӵектонэз умоен лыдъязы ке, инженер ӧнеръя тодон-валан басьтэм егитъёслы тулыс призыве ик отсрочка сётозы ини. Воштӥськонъёс витё Кизнерысь гурт удысъя техникумын дышетскисьёсты но. Матысь аръёсы ни татын электрикъёсты, сантехникъёсты, будосъёс но емышъёсын ужась мастеръёсты дышетозы. Нош туннэ нуналлы егитъёс татын куинь ӧръя гинэ тодон-валан басьто. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Проводим внешний осмотр машины. Владимир Константинов грузовой машиная экзамен сётэ. Пияш Кизнер ёросысь гурт удысъя техникумын тракторист-машинистлы дышетске. Туэ йылпумъялоз. Дышетскем бере тани армие малпасько кошкыны. Армия берысен ещё дышетскыны кутско. Собираюсь на помощника машиниста. Владимир Константинов сямен, техникумез йылпумъямзы бере тросэз егитъёс Кизнер ёросысь мукет каръёсы кошко. Кин ужаны, кин вузъёсын тодон-валанъёс басьтыны. Ёросэ ик интыяны луонлыксы та дыре ӧвӧл. Уго техникум ужлы дышетонъя гинэ начально-профессиональной учреждение луэ. Нош табере инлыкез воштӥськоз, средней специальной луоз. Та дыре ини техникум лицензия басьтыны ужкагазъёс люка. Кыӵе ӧнеръёслы дышетозы, малпасько быдэс ёросэн. Кулэ утчаны, кингес кулэ туннэ, ну, кызьы шуо, рынокын, кин пе кулэ, сое, сыӵе специальностьёс утчан кулэ и выль сямен соосты дышетыны. Ми тани вераськиськом, мон кызьы шуи ни, военной частен, милям татын бадӟым завод, тодӥськоды уже, отчы кулэ, кызьы мон шуи, тани сантехникъёс кулэ, вентиляционщикъёс кулэ, вот сыӵе электрикъёс кулэ. Сыӵе, ну, ӟуч сямен вераса, рабочей специальностьёс кулэ. Али Кизнер техникумын 187 пиналъёс куинь удысъя дышетско: тракторист-машинист, повар-кондитер но лэсьтӥськон ужъёсъя мастер. Выль ӧнеръёс усьтӥзы ке, ватсаса юрт но кулэ луоз. Со сярысь кенешемын ни. Соослы ворсам нылпи юртэз висъялозы. Отын лаборатория но мастерскойёс но усьтозы. Кутозы выль дышетӥсьёсты но. Али ужаськомы ми асьме выпускникъёсын но, соосыз дышетыны лэзьыны мукет учреждение, чтоб соос заочно ке но мед дышетскозы. Ну и мукет учебной заведениосын кытын ке но туж трос договариваться кариськомы дыр ини высший учебный заведениен, чтоб по совместительству хотя бы пока на первое время, пока ӧм шедьтэ соосын договариваться. Выль ӧнеръёсъя дышетскон интыос арлы быдэ сямен усьтозы. Вуоно арын гурт удысъя механизация ӧръя 30 егитъёсты люкалозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар каникулъёсты кулэстоно, таӵе ӵектонэн потӥзы гуртоос. Ӵектонлы дурбасьтӥсьёс трос. Одӥгез соос пӧлысь Кияса ёросысь Вуж Салья гуртысь фермер Пётр Петров. 12 нунал ӵоже ял карыны гуртын улӥсь калык понна туж трос, шуэ со. Гуртысь ужез кемалы ӝегатыны уг яра, ньыль-вить нунал гуртоослы тырмыт луысал. Проблема со ласянь но, что, значит, если тани кулэ луиз ке руководительлы, банкъёс уг ужало, фирмаос уг ужало, кытчы ке мыныны кулэ, кулэ куддыръя запчасть, срочно энергетикаос обратиться карыны кулэ, срочно кулэ луиз, значит, запчасти, ГСМ, уд шедьтӥськы соосыз вовремя, и всё, пропало дело. Тодады вайытомы, Выль ар шутэтскон нуналъёсты кулэстон сярысь дэмланэн ёрос кивалтӥсьёс вазиськизы. Соос шутэтсконлы куинь-ньыль нунал висъяны чекто. Малпанэн соглаш луиз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин но. Солэн верамезъя, туэ Выль ар шутэтскон нуналъёсы кат тӥян учыръёслэн лыдзы йылӥз. Ӵемысь со адямиослэн курытсэ юэменызы герӟаськемын. Удмуртиын Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы логотип юнматэмын. Конкурс радъяськиз кылем ар пумын. Отчы 31 ужъёс ӵектэмын вал. Ӧрилэн ёзчиосыз соос пӧлысь одӥгзэ тужгес но тупасьсэ быръизы. Шедьтэмын сыӵе, мон малпамъя, шонер решение, что нырысь ик тодманы мед луоз. Отын автографез вань, кудзэ ке, может быть, ваньмыз адями лыдӟыны но уз быгаты, уз вала, мар отын гожтэмын. А портретсэ Пётр Ильичлэсь тросэз тодо, учкыса мед валалоз, марин герӟаськемын со таиз, яке мукетыз ужпум, и малы туннэ тӥни та логотип пуктэмын. Та логотипез табере Пётр Ильич Чайковскийлэсь юбилейзэ пусъён радын котькытын пумитаны луоз: баннеръёсын, билетъёсын, ялонъёсын, синпель кузьымъёсын но мукет интыосын. Со луиз котырес лыдпуслэн валтӥсь тодметэз. Вормон дырысен 70 ар тырмонлы сӥзьыса, шаерамы «Спасители Отечества» книга потӥз. Отысь 650 бам вылын Быдӟым оже пыриськем 1600 геройёслэн историоссы пыремын. Со сяна, печатланы чакламын на эшшо одӥг книга. Со война вакытэ тракторын ужам удмурт кышномуртъёс сярысь луоз. Авторез Людмила Христолюбова. Кыкез но книгаос дышетон учреждениосы но библиотекаосы келямын луозы. Ас синмынызы Быдӟым ожез адӟемъёс туж ӧжыт кылемын. Соин котькуд книга, котькуд вераськон, пумиськон туж дуно. Юкаменск ёросын та вакытлы Быдӟым ожысь укмыс гинэ ветеранъёс кылемын. Вормон дырысен 70 ар тырмем улсын соосты митингъёсы, пумиськонъёсы сокем ик уз потталэ, арлыдоосты ӟечкыланы доразы вуылозы. Быдӟым праздниклы дасяське Александр Сысоев но. Александр Сысоевлы туэ 96 арес тырмоз. Быдэс улонзэ ортчытӥз Юкаменск ёросын. Татысен ик 1940-тӥ арын армие кошкиз, бӧрысь фронтэ келязы. Служба ортчемез бере но ёросын ик тыршиз. Арлыдыз бадӟым ни ке но, улонысьтыз одӥг учырез но вунэтэмын ӧвӧл. Санитар взводлэн азьвыл командирез ӵош ожмаськем эшъёссэ, бырыны шедем солдатъёссэ али ке но тодаз возе. Тужгес кышкыт ожмаськон Восточной Пруссиын ортчиз. Оболонок пускизы береговыми пушками. Береговые пушки вал, снарядъёсыз тоннаесь. Куинь пушка вал. Со мынам ездовой отчы шедиз, валэз но быриз, ачиз но быриз. Семьяяз кылизы вить пиналъёсыз. Со Антонлэн юн ӟеч вал, ездовой, 52 арес вал ни. Александр Фёдорович ож ӵоже куинь пол сӧсырмыны шедиз, огаз контузиен. Фашистъёсты вормем бере Япониен ожмаськонэ но пыриськиз. Тямыс ар ӵоже службазы нуытозяз ӝыны дуннеез ортчиз. Разгром фашистских войск под Москвой, собере соосты после ранения со мынӥз на Орловско-Курскую битву, собере опять ранение, собере соосты бросили в Белоруссию, Третий Украинский фронт, в окружение попадал. Там ранение уже, пока окружение подосло, он всё уже справка шедьтӥм ни, собере, что он был действительно ранен через это, через город Подольск. А собере Восточная Пруссия, собере город Кёнигсберг. Юкаменске берытскыса но нюръяськонэз йылпумъяське таяз радэ висёнъёсын. Быдӟым ож бере гурт калык дифтерилэсь, кызамаклэсь, скарлатиналэсь но лыдон черъёслэсь курадӟиз, трос калык висьыса кулылӥз. Александр Сысоев югдурез кӧня ке ар ӵоже тупатыны быгатӥз, со понна ик вылӥ данъетэн пусъемын вал. Куать арскон. Пиос, пиналъёс но, пересьёс но ӧз кулэ. И мыным, монэ присвоить каризы звание отличник здравоохранения Советского Союза. И орден сётӥзы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьпу арама Ижкарысь удмуртъёслэн культурая центрзы луыса ик кылёз. Таӵе оскон кылдӥз Ижкар администраци, йӧскалык политикая министерство но «Удмурт кенеш» огазеяськон котырез ӝӧк сьӧрын пумиськылэм бӧрсьы. Мар луоз Кызьпу арамаын, та юан троссэ шугъяськытӥз. Нимысьтыз юалляськон ортчытэмын вал карын улӥсьёс пӧлын. Отчы пыриськемъёс огкылысь веразы: арамаын луыны кулэ спорт объектъёс но йӧскалык культурая ужрадъёслы висъям интыос. Удмурт праздникъёс Гербер но Выль, со интыын озьы ик радъяськолоз, кызьы радъяськоло вал, озьы ик со радъяськолоз отын ик. Вераськонъёс мыно удмурт кафе но пуктон ласянь отын, сценаез выльдытон ласянь. Ну, малпан умой, монъя, кызьы ке но спортэз но сыӵе тӥни культурно-массовой мероприятиосты огъя карон. Юбилейлы сӥзем ужрадъёсын ӵош шаерамы ужзэс мытӥзы литературалэн арыныз герӟаськем пумиськонъёс, адӟытонъёс. Нырысетӥез «Калыкъёслэн эшъяськонзы, литератураослэн эшъяськонзы» нимам ужрад ортчиз Йӧскалык библиотекаын. Нош секыт карнанзэ пельпумам басьтысал, ведраысь дунвузэ гучикен юысал. Вячеслав Ар-Серги куноослы аслэсьтыз ужъёссэ лыдӟе. Туала, аспӧртэмлыко, сюлме пырымон. Солэн книгаосыз пыр быдэс дуннеысь адямиос удмуртъёслэн сям-йылолъёсынызы, малпанъёсынызы, улэм-вылэменызы тодматскыны быгато. Ӵапак таӵе книгаосты «Калыкъёслэн эшъяськонзы, литератураослэн эшъяськонзы» адӟытонэ Йӧскалык лыдӟиськонниын ужасьёс люказы. Удмурт литератураен ӵош татын ӟуч классикъёслэн ужъёссы возьматэмын, мукет калыкъёслэн книгаоссы пыртэмын. Ӵапак соосын туэ матэгес тодматскыны лыдӟиськонниысь ужасьёс ӵекто. Кызьы асьмеос шуиськом ни, тужгес но бадӟым саклык висъялом одно ик удмурт литературалы, малы ке шуоно, сое асьме нимысьтыз регионлы сыӵе бренд, литературный бренд выллем со ни луэм. Озьы ик нимысьтыз мукет калыкъёслы но, озьы ик асьмелэн дунне выл тодмо ӟуч литературалы но нимысьтыз тани луоз милям адӟытонъёс таджик литературая, кылсярысь, еврей литературая нимысьтыз адӟытонъёс луоз. Адӟытонэз сӥё-дано усьтӥзы. Куноос пӧлын гожъяськисьёс, удмурт азьветлӥсьёс, студентъёс. Ужрадын туала литература сярысь вераськизы, со азьын сылӥсь ужпумъёсты эскеризы, азинсконэз сярысь малпаськизы. Таиз ар юнме шорысь литературалэн арыныз ялэмын ӧвӧл. Солы луыса, элькунамы трос пӧртэм ужрадъёс радъяны чакламын. Нырысь ик туэ Йӧскалык лыдӟиськоннилэсь юртсэ тупатон борды басьтӥськозы, ужъёс гужем кутскозы. Но библиотекаосты выль тунсыко книгаосын узырмытозы. Оскеме потэ, выль книгаос басьтэмын луозы национальной библиотекаын но, нылпи библиотекаын но, нош муниципал библиотекаослы туэ висъямын 3 миллион коньдон соослэсь библиотечной фондзэс йыломытон понна. Литературалы сӥзем аре Йӧскалык лыдӟиськонниын но толэзьлы быдэ пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Матысь дыре ини ӧнерчиос Александр Шкляевлэн «Арысь аре» книгаеныз тодматскон презентацие ӧтё. Со бӧрсьы ик пӧртэм калыкъёслэн литературазылы сӥзем конференци радъяськоз. Нош южтолэзе Россиын культуралы сӥзем кат эскериськоз. Со улсын бадӟым инты литературалы висъяны чакламын. Надежда Николаева, Светлана Белых, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись нунал. Выльёсыныз тодмато ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.